Assalamu alaikum, watukufu ka nyodunga harumwa chaîne libre de Comores, harumwa mpango watru unu, Liberté pour tous, haina weekend sur la TV Invité Politique. Usiku wa leo unu, rilahiki mwanamshe Mkomori, ili yadje yaonese ze fikira zahe, yatsange ze fikira zahe, harumwa ye politique ya Komori. Haizo ripara mwanamshe watru, Salmata, Salma Swabahuddin, ili yadje yaonese ze fikira zahe. Haivo nge, ngarudjo unika mwana Baraka, journaliste watru, yaronese ye Salma, we mdru hindrini, ngeri ndja harumwa mahadisi yatru, ika ritimizi, ngarudjo para journaliste watru, Ndazi Ngome, yadje yaonese ze namna ye mpango wapvira, ye analyse ya mpango, haizo, no mwesheleza nukaya, nyi wandru mridungao, ngamdjo henda na uzisa masuala, masuala mayili mararu, journaliste watru mwana Baraka ngudjo renga hauzisa ye invité politique wa leo. Amge ngarudjo unika mwana Baraka ye antenne, yafanye présentation ye Salma, we mdru hindrini. Marhaba. Oui, Saïd. Hama ndeli mdjuwao ka haina mfumontsi, si uka ndasi nanyi ha ulahiki invité politique. Usiku wa leo unu rilahiki Madame Salma Swabahuddin, woyi mwanamshe Mkomori, kao hazalwa en 1973, hamo mdji wa Mutsamudu, Anjouan. Woyi hafanya scolarité yahe a Anjouan avant ya udja yadji installer hunu Farantsa. Ye ufanya hazi wadjau tsena harumwa ze ressources humaines des caisses des écoles à Paris 19e. En 2019, hafanyiha militante dans le mouvement, hamwe mouvement ya daula ya haki, ha uréclamer ye état de droit hamwe ntsi ya Komori. Yo udjulwa haku hezi la engagement zahe hamwe Place de la République à Paris. Woyi nge contre ye injustice ne violence contre les enfants. Woyi wadjau tsena katsi pour wala katsi contre ne tournante. Ngwandzo ye maendeleo yahe ntsi yahahe. Madame Salma Swabahuddin hakaudja usiku wa leo hamwe chaîne libre de Comores, ili yadje yaonese namna dje mwanamshe Mkomori yadjoka ujouer rôle yahe harumwa ye paix sociale ne éducation hamwa ye ntsi ya Komori. Saïd, ngauna mrongozi et bonne chance. Marhaba, marhaba, shukriya mwana Baraka, namna yafanye présentation ya Salma, ya wardjo ndja harumwa mahadisi yatru, nutsaze samaha ye retard kaurifanya harumwa ye mpango watru unu, ngamdjo ka ngapvo tabu za transport, apvo nge ngatsaze samaha, no mwambia nuka ngardjo ndja harumwa mahadisi yatru, marhaba, shukran. Assalamu alaikum, mtukufu Salma. Alaikum salam. Handani nushukuri wakubali invitation ka urutsaha chaîne libre de Comores, djeri hadisi pvadzima nawe, uroneshe zila fikira zahaho, ne namna wonao politiki djo masiwani, ngarudjo ka we mwanamshe kao engagé harumwa ye politiki, harumwa ye combat, handani ngarudjo hunika, ili ure salamu harumwa wandru kao wadungao, ili ridjo ndja harumwa mahadisi yatru nawe mtukufu. Assalamu alaikum, watukufu wa Komori. Na tsidja pvanu na hudjo mushiriani mwaha wa khairi wa 2020 wa khairi na baraka. Na humdjiliani tsangani harumwa wantru pia wafariki ne corona ini. Mwezi Mungu amdjalieni mfurilie wa kila ya aenda mbele za Mwezi Mungu. Tsidja na mhono wa tsanga wangu harumwa Ikomori yontsi pia, nuambia mba mes tristes condoléances à toute la famille qui ont perdu leurs enfants, leurs maris, leur mère, leur père. Mwezi Mungu awadjalie awafurilie, be rana wanyu, de halo, Mwezi Mungu azidjalie na mke na courage. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Marhaba. Shukriya Salma. Handani rari djaliso mpango, ngasi surpris ya chaîne libre de Comores, parce que rono, ridjo angalia ngauna mafani wendji, parce que wandru warandzisha en privé, waka urefereshe apvo wara invité, merci chaîne libre de Comores, pvo mwa invité Salma, hama wandru wendji warandzisha message nyindji d'encouragement pvo ra invité. Rika surpris kao mafani yanu, ngo expliquer namnadje, mtukufu? Vous savez, Monsieur Saïd, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, je suis une femme simple, et je suis très généreuse. Tout djisifu, sha, je peux me dire que je suis généreuse et j'aime mon peuple, j'aime mon pays, c'est pour cela que c'est l'un à ma femme. Je vais vous dire juste une petite paragraphe. Un jour, j'ai sorti du travail, nakwenda tsiwaswili Châtelet. Après, c'est juste une chose, hein, très simple et Et ça m'a fait quelque chose. Ces jours-là, j'ai connu une famille entière de la Côte d'Ivoire. Il y avait une dame qui était à Châtelet. Après, elle était attrapée par les forces de l'ordre, kadja live ticket yahahe. Après, pvale tsimono mwanamshe ola asilia, tsende tane para ndziani tsiredjei. Tsirongoa, ha? Mwanamshe ola za bari ndi aliyao, bese katsina ticket, bese katsina papier. Tsende juste voir les gens de RATP, tsamba, qu'est-ce qu'il a ? Elle a dit, il n'a pas payé le ticket, on va appeler la police. Et tout de suite, tsitoa carte yahangu, tsimlivia mwanamshe ola. Basi ujua, jusqu'à maintenant, ce famille de Fofana, ils m'appellent ma grande sœur. Mashallah. Vraiment. Et jusqu'à maintenant, j'ai cette famille. Wonambia mba, je suis sa famille. Mwanamshe ola ndarongoa hawo, et là, c'est une petite geste, mais ifanya idjentia, tout le temps wonambia mba, viens en Côte d'Ivoire, viens en Côte d'Ivoire, mais ndjawa inaenda raha. Ça, c'est une famille, il me prend comme une sœur, vraiment. Ouais. Mashallah. C'est juste parce qu'il faut avoir la imani ya hupvendze ntsi yahe no upvendze wanyawe. C'est ça qu'on est populaire. D'accord. Ok. Rono ka mwanamshe engagé harumwa ye opposition, harumwa zinu mbwana ukaunga wandru ngwanao contre politique mwa ye daula. Qu'est-ce que za upoussé hindri ni hata udjengagé undjie harumwa ye combat inu? Ndrongo hindri na usababisha wambe mimi Salma, il faut que ndjilance harumwa ye combat? Vous savez, wakati naona ze élections za 2019 za passé, ze élections zile, nadjaona msadjadja ule, naona zintrongo, naona ze injustice, 104%, trongo, mais non, il faut qu'on se réveille. Non, c'est pas possible. Tsidja trongo, non, non, il faut qu'on aille rejoindre nos frères et sœurs à République, non, bien, ben, non. Tsidjitsanganye harumwa idaula haki, surtout pour l'unité nationale et le respect de la Constitution. Alors, mana tsono amba Komori, kila dja wasifanya za hapvendza na tamani. Na diaspora, wasilagua be viajini, tsono amba, nous les diaspora, il faut qu'on fasse quelque chose. Parce que wantru wanu warenge ntsi mo, wasifanya mori yao, weke ya famille yao, ya wanduzao, ya wandzani wao, non, c'est pas comme ça. Et j'ai trouvé qu'amba peuple souffre, soif de mana na djengagé. Surtout des injustices, de mana na djengagé. Donc là, wamtsitsaha président, wamtsitsaha ministre, wamtsitsaha député, wamtsitsaha maire. Moi, je veux que mon peuple soit bien. Mtru ahenda ambilwe bonne nouvelle. Mtru ahira ambilwe bonne nouvelle. Amba, ah, vani rifanilwa lapitali, vani rifanilwa bibliothèque ya pour les enfants, wandru wahisoma, vani rifanilwa crèche pour garder. Yani, juste, mtru ahambilwa, mtru ahira ambilwe. Na yini, nsono rimagine ndo atsoshinda waifanya. Be wantru wanu vani madza c'est fini, ils ont échoué. Il faut qu'ils acceptent la défaite. D'accord. Et c'est quoi daula haki, Salma ? Parce que daula haki, daula haki. Oui, mais wandru wendji ma téléspectateurs wadjwandza wadjuwe, e daula haki mwi revendiquer nda ibi, tukufu. Daula haki, c'est une lutte, hein. C'est une lutte, c'est un mouvement de lutte. C'est une lutte. C'est une lutte pour l'injustice. Justement, c'est pour l'injustice. Tout ce qui va mal au pays, on demande à créer daula haki ni, rishinde rwambe, allô, ça va pas, hein. Parce que hawendji zamba biyo ambao ze mouvement ngizo zindji, ngapvo Front Commun, ngapvo Daula ya Haki, ngapvo Mzanze Mwendze Rumbi. Wewe Salma ngudjengagé quel côté ulio? Moi, je préfère Daula Haki. Daula Haki, mana mwanadamu wa kwelu, adjono amba kwelu weya saha ntrongo za kwelu, ilazimu ake harumwa Daula Haki. Mana Daula Haki, c'est pour l'injustice, pour lutter contre l'injustice, elewa, et pour le respect de chacun. Elewa, alors, nsona amba yo nde lazimu ike, surtout harumwa intsi. Na intsi yatru ina corruption, ina dictature, ina injustice. Ne kamtru kasi harumwa Daula Haki, wami nsona amba, bavo kasta hazi ntrongo za changer. Ngo aminu ka ces jeunes-là, parce que la plupart c'est des jeunes, ngono ka ngwa prêt uka wa changer, wa bousculer le code. Mais oui, mana waja Farantsa vanu, waja waono amba ne, Kawaenshi Komori, waenshi harumwa i corrompu ya Komori na i dictature ya Komori. Mana vale mtru ya mudungamana na mwidzi, mtru ka mwidzi. Ni waja Farantsa vani. Waja shenshi na wantru amba wa harumwa démocratie ya kweli. Malgré tout, Farantsa, ono zintrongo za nyengi na, be o Farantsa, mono, Marie Le Pen, katsuhundra vote hata, hata, hata. Ujua meza mana, kasina justice ya kweli. Aivinga. Mono Macron, vo zuzi aende vite fait arengwa, parce que il a présenté des choses, en plus c'est un jeune. Be Marie Le Pen, we asirunga ba, ma étrangers walawa, na ma étrangers katsujua walawa, mana ndo wa construire Farantsa ini. C'est eux qui ont fait les métros, c'est eux qui ont fait les bâtiments. Et là, evani ne, si neka Marie Le Pen aja même pas ma étrangers, avant tout, c'est les Français d'abord et les étrangers. Par exemple, c'est un exemple de Nambiao. Farantsa, ça, il sera zéro. Ils ont besoin des étrangers. Et là, alors du coup, mort de Comores, kutsojua wa mtru amo ishi na wa idzi mtru ka mwidzi, c'est-à-dire kusihiba. Mtru jo ka mwidzi. Maintenant, tu vis avec eux. Tu vis avec eux, tu marches avec eux, tu danses avec eux, tu manges avec eux, tu deviens comme eux. Tu es obligé de devenir avec eux. Alors, wanatsa walo Farantsa vani, oka wasenshi na waidzi, wa harumwa ntrongo za kweli. Mana Farantsa vani, en vérité, c'est la vraie démocratie en France. Ehe, Salma, ngapvo ndrongo kao ngamtsaho nihuzise, parce que la plupart ya ho wandru wa he daula ya haki, ho wandru walo contre tournante. Ngawe pour contre tournante? Parce que wewe haundjiziza uka we hulawa upu harumwa she isiwa sha Ndzuani. Donc ngawe pour au contre tournante? Parce que haila wandru kao ndo ulo dao nao, walo contre tournante. Wami, tisi pour ne, je défends pas la tournante et je le refuse. Kutsu défendre tournante? Antsu défendre hata. Ala tisi refuser. Ya hidja, tant mieux. Be tisi défendre. Mana tisi défendre. Tsona ba i tournante ini, ije ifanyi hamba c'est pour enrichir des familles personnelles. C'est pour enrichir des amis. C'est pour enrichir. Tsiona mba kayafanya rien du tout. Djeli tournante, i construisait beaucoup de choses. La preuve, monsieur le gouverneur à Nice, il est évacué hier. Djeli wakafanya l'hôpital ya Bambao ile koli wa irengeledza. Vous croyez qu'il va payer des millions pour aller à Nairobi, à côté de chez vous ? Votre voisin, il est bien. Vous n'avez même pas honte. Be tournante ile, kila mtru akofanya ne famille yahe, tati pays. Mana vani djeli kamba, ngam, kila mtru afanye pays yahe nga, yatsoka ndjema. Sha, elewa. Sha kila mtru akofanya ne famille yahe, na wandzani wahe, na wandzani, na entourage yahe. Et c'est là où je peux pas du tout défendre. Sha ngapvo waoneso kaya au moins ça garantisse la paix, la stabilité, hein. Kaya garantisse rien du tout. C'est vrai, mwakona mba i garantisse ntrongo sha kaya garantisse, ta tournante ka garantisse. Mana ka garantisse, y a rien qui est fait. Djeli fika fanyiha ntrongo dia tsoka i garantisse. Djeli fika fanyiha zi école zika fete, djeli zi lopitali zika fete, djeli wantru wako livwa fete, djeli maesha mavare yaka, djeli, y a pas d'électricité, y a pas de l'eau, mais vous pouvez pas imaginer avec un plein corona, monsieur Saïd. Hein, voie corona. Wantru katsina madji wa husa mihono pour désinfecter. Kutsi mhara yo ka contre he tournante parce que wandru wendji wa he daula ya haki warema we tournante. Ngaro nao ze critique namna watakewa partout. Kutsi mhara malu tsudjo atakewa kanga contre he tournante. Na wana attaqué, mais be wami, je parle avec mes opinions. Tsitsodjua na défendre, yani, tsitsodjua na défendre mwananya. Mono amba senda mnayi. Tsina hum juger, sha tsina hum défendre. Wishia. Tsitsodjua na défendre mwananya alo amba afanya zintrongo zitwabia za ikasi ndjema. Tsitso mcritiquer, sha tsitso mdéfendre. Tsitso mdéfendre, mana na him défendre, vavo mtisi harumwa injustice. Vavo mtsa hata injustice. Tisi kutisina. Be wami, je veux bien intsi ike fete bahi. Ntsade intsi ike fete, tournante ini wami nsona mba yeshuwe, je vous assure yeshuwe. Mana narongoa mba yeshuwe kawafanya. C'est vrai, zivoti zivotewa 2001, wafanya intini ya, intini ala, intini Fomboni hule. Mais kawa accepter zintrongo wazirongoa. Wambo katsi suffisant, ye ntsi ngiyo na crise toujours, kapvatsi développement. Kavusi ntsi ilo harumwa crise ilo iregeo nyuma mori Komori. Komori, c'est le pays qui recule tous les jours. D'accord. Et c'est malheureux. C'est très, très malheureux. Je vous assure, c'est malheureux. Mais c'est, en tout cas, katsu dji rendre compte, mais c'est le seul pays dans le monde entier qui se recule. Et c'est dingue, hein, parce que tsako hentsi amba mwa ntsi mtiti hale, wanadamu walo ma intelligent wasoma, watsoshinda wahireculer ntsi yao, wahiregeza nyuma. Wanyawe, vous savez, ntsini, au Bénin, il y a des villes qui sont très, très pauvres, sha kawatsu reculer, et pourtant ils sont pauvres, wasa avancer. Mana kavwasi ukorompi wa ndrabo, wa mwingi ule, kavwasi ukorompi mwingi, kavwasi. Bénin ukao ndi wa Mohamed Bacar yaliyo. Et Ghana. Et là, moi, je prends toujours l'exemple de ces pays-là parce que ces pays-là avancent. Et là, kaitsu accepter dictature, kaitsu accepter corruption. Et moi, je dis bravo à eux quand même. Et là. Halafu ze revendications zanyu hindri? Si kanga wena mbili hau ndraru, ze revendications mtsaho mzi revendiquer harumwa ye daula haki hindri? Moi, c'est l'injustice. L'injustice, uone amba quand même, wanashe wasifungwa pour rien. Moi, j'avais une cousine qui était en prison pendant 3 mois, hein. Wishia. Aka prison, c'est ma cousine à moi directe. Les affaires de Médina, là. Il paraît son mari, il était dedans, je sais pas si c'est vrai ou c'est faux. Wandamrenge mwana, cousine wangu, na mwana kana mwana wa ako mwamusa. Wamtia prison pendant 3 mois, ntsudjua amba aviolewa, ntsudjua amba abubulwa. Mais elle est traumatisée, katsuroha tsena, adjitia ndani katsuroha. Ye udjo répondre dje wandru wa sirikali wamba ukaya kwatsumwelewani, parce que eke mahakama kwatsufunga wandru, kwatsu urenda dji nyu critique ka kapvatsi mahakama, eke ngwajuge wandru wafunga, d'un côté ngapvo abusif. Udjo répondre wandru ndini wandru wamba oui. Basi, wowo ufanya des choses à l'envers. Mahakama i fonctionne à l'envers. Ma violeur, wa violé wana tsa wa 4 ans. Mwishia, wo kawa, wo fungwa he 3 mois, wandangalia la famille de victime là, wanika mna pesa. Après le lendemain, tu vois le violeur, il circule dans la rue comme il y a rien n'a été. Vous voyez là ? Et pourtant, ma innocent, comme Sabikia, comme Hadidja, ma cousine là, et Cheikh Hamid. Wo kawadjahiba, kadja violé, kadja renda ndrongo, wo warongwa tu, ta cousine wangu ta kadja fanya ta hurongwa no ala, wo akentsi hahe tu adja rengwa parce que il paraît son mari, il était dans ce système de Médina. Est-ce que c'est vrai ? Son mari, il était là-dedans. Je sais pas, sincèrement. Alors, du coup, wamrenge wamfungu pendant 3 mois. Yo haki ? D'accord. Yo haki, franchement, le pays va très, très mal. Le pays, il va très, très mal. Et moi, mi sonamba, le pays, il est malade et les gens qui mènent le pays, ils sont pas conscients que le pays va très mal. Moi, je crois qu'ils sont pas conscients du tout. Salma, ngarona wapvaha yinu wandru wendji, surtout hata wandru opposition ngarweshiao, ngwa critiquer ze mouvement zilio, Daula Haki, wawana one politique ya mwana daula. Juste parce que ngwatsingo urema uka Azali nalawe. Sha derrière kapvatsi ndrongo, udjo répondre ndrongo hama ndezo. Est-ce que ye solution ndo ukaya yalawe bahi kapvatsi zo fanya yelawa après ? O watsa djo diviser. Watsa fanye tout pour le tout pour nous diviser. Kawashindo diviser. Katso diviser mana Daula Haki, même si on se, vous savez, hein, même les sœurs, vous savez, ces doigts-là, est-ce qu'ils sont tous pareils ? Ils sont pas pareils. Mama we djodja mwana, kila mtu ana caractère yahe. Alors, on se complète. Alors, toujours, il y a des choses qui sont pas toujours un peu, ça, chacun a shindo diviser. Et waparo shinda ungia harumwa famille diviser famille. Kutso shinda diviser famille parce que c'est le même sang, c'est les mêmes, ils veulent les mêmes choses. Alors, mtu, wantru watsa diviser Daula Haki. Mais, moi, j'en suis sûre et certain qu'on est dans le même système, qu'on veut enlever ce monsieur Azali là dans le pouvoir parce qu'il fait que la dictature, il y a la corruption. Azali, il, comme le 26 mai, laisse-moi qu'il quitte le pouvoir. Qui est le chef wa Daula Haki ? Qui est le chef ? On est tous des chefs. Parce que on comprend rien, normalement, harumwa pvahanu toujours pvotsoka imam, qui est le chef ? On est tous des chefs. Karatia chef. Kila mtru asivinga zi bien zahahe nazo. Zi bien zahe, zi bien mapesa, faut pas croire. Zi idée ndjema zahe, ono, be, ngwambo mana itsona nvu dapvo watsoka kapvatsi chef. Ngwambo kutsono ka mana ye daula hakitsona nvu dapvo kapvatsi leader, kapvatsi chef. Parce que normalement, karitsodjuwa rakana leader mana yo tsi parti. Karitsodjuwa rakana bi, c'est mouvement. C'est pas pareil. Alors, ngamwandzo mtowe Azali ndopvi yarume, eka kamtsi parti, eka kamtsuandze pouvoir. Wasi karisa mtru wa daula. Ngamtsaho maudu mdje mtsaho wa Komori harumwa uzingamanyifu. Non, mtsi parti, kamtsutsahe pouvoir. Alors, mho ye daula ngamtsaho mumsise maudu, yetsi ike dans le vide. I daula haki, kaisi kambani, wasi pia mazefu, en fait. Na ritari mshushe Azali, mana harumwa e daula haki, il y a que des gens qui ont fait des études. Oui, je suis d'accord, ça, huzamba pvo kaya kamtsutsahe pouvoir, yo tsi parti. Donc, si, c'est mouvement. C'est mouvement, mais c'est pas un parti parce qu'un parti, c'est là où ils ont un leader. Nous, c'est mouvement. C'est mouvement comme les Gilets jaunes. Est-ce que les Gilets jaunes, ils ont un leader ? Hein ? Explique-moi. Est-ce que les Gilets jaunes, ils ont un leader ? Wana ou katsina ? Katsina. Ah, voilà, c'est pareil que nous. C'est pareil que nous, on est avec ce mouvement pour défendre nos droits, et nos droits, mais surtout pour défendre les droits de vote pour l'opposition, ma opposition, ma opposant, pardon, pour les opposants, ma opposant watru rikena na biya mba risijua rende Komori rende ra représenter député, rikena ma député, mana c'est pas normal, ma diaspora wanu wana pia zintrongo wasizifanya mba wasede Komori, ala kasijua wakana voti. Nezo zivotewa, yangu wakati wa Djohar, que les diaspora wana droit wakena, et pourquoi ils ne pratiquent pas ? Pourquoi ? Parce qu'ils sont pas justes. C'est parce qu'ils vivent dans l'injustice. Kawatsushinda warambua amba ils forcent le peuple. Kawatsushinda warambua amba wasatabisha wanantsi. Wanantsi wastabiha. Wanantsi wastabiha swafi. Il faut qu'on sache. Vous savez, pvo jana tsili, pvo naona, namona Anis avahidzwao. Et pourtant, il y a plein de gens qui sont morts à Samba. Yo tsi haki. Ah, mais c'était pas logique, yo kaya, e sirikali yo évacuer gouverneur. Et pourquoi ils ont pas évacué les familles modestes ? Pourquoi ? Pourquoi ils ont pas évacué les gens, familles modestes qui crevaient là-bas à Samba ? Pourquoi Anis, il n'a pas accepté de crever aussi à Samba ? À Samba ? Pourquoi ? Vous savez, Denis Chirac, wakati akana, Mitterrand, pardon. Wakati akana Farantsa pvanu, aja shikwa na cancer. Et cancer yo ija ifanya amba mort ika génétique. Impara na mwanyahe mtiti. Wakati yampara mwanyahe mtiti, mwanyahe mtiti waja ambilwa amba il faut qu'il va en Amérique, anda asoignewa. Wakati aenda Amérique, mwanyahe amwambia basi bo, wami presque nisigeri sezi chimio se. Be wakati wo ira i science ntrini kayaka évolué, kaka para swafi médicament Farantsa hunu, wasoigné i maladie ya Mitterrand. Mitterrand hara. Mitterrand ngamba non. Puisque mon pays n'a pas la possibilité de me soigner, kawatsina capacité pour l'instant, non, je ne peux pas y aller en Amérique. Mwanyahe uyo aende parce qu'il n'était pas un responsable de peuple. Be djeli mwanyahe aka responsable de peuple, ngami sûr amba ta mwanyahe kana hwenda. Djeli mwanyahe aka tu ministre au député, ngami sûr watsobaki vavo. Auna mba non, Anis, amtsaha raya, avait évacué. Pourquoi ils ont pas évacué les autres ? Wafa Samba, les familles qu'ils ont perdues, wafa Samba, wo tsi roho. Ah non, non, c'est inacceptable, c'est inadmissible, c'est honteux pour eux. Wasubutu wamvaidze Anis mtru alona dans les pompes. Shingena zidhwamana za kidaula, gouverneur wa kamili, kutsono kela dhimu ya. Non, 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 non. Djela kotsaha apare unono, atsorenge dze lapitali yahahe. Atsoka irengeledja. Djeli Anis akotsaha apare unono wa kwelu. Mvula mba wana waundrwa gangwa la lapitali watsonda wazungwa ma médecin. en Chine, morde haru wakati wa Ahmed Abdallah, il y avait des médecins de chinois qui étaient venus, watsoka wa négocier na nyawe, neka katsoshinda wa gérer, amba wa kawasina ma médecins ma compétents, mana on sait jamais, si ya, wami ntsu critiquer ma médecins ya Komori, mana mi ntsi médecin, mi ntsudjua. Sha, watsoka wanda zunguha, wa négocier, be katsonda warenga ganga la lapitali, morde lile, lafanyulwa, dubwa vulo na zakana, warenge pia matériel wazudzu. Waudzu matériel wazudzu. Mais vous vous rendez, kamtsi djirendre compte ici, le mal, hein, mais qui va céder tout ça là ? C'est le peuple. Le peuple doit toujours waso de harumwa zi souffrance zo kusona mba yo tsi haki. Ah non, c'est devenu quelque chose. Yo tsi ndrongo ya leo, yo tsi ndrongo, yo ndrongo kaunge duré depuis, Mais oui, Salma. De mana ritsaho grand changement. De mana ritsaho grand changement. Mana nyangu Ahmed Abdallah, kavwasi tana ndrongo ya avancé Komori. Ntsurongo ba de Ali Swalihi de afanya ndrongo nami ntsi, j'avais 2 ans, et là, ou 3 ans, je sais pas. Et là, alors du coup, je sais pas. Mais wami tsi kiamba Ali Swalihi da kofanya ndrongo za dunga ndzia. Be nyangu Ahmed Abdallah, le pays, il chute, il chute, il chute, il chute. Et jusqu'à maintenant, il est dans un grand trou. I pays, i Komori ipuha harumwa ngama ndru bovu. Nami ntsifikira mba ingama yo, wantru watsoshinda waitowe de ma jeunes. Be tsisona mtru wangina atsoshinda itowe. Il faut qu'il laisse. Mais il faut l'expérience, Salma, harumwa. Watru wava izi idée, watru wava zi idée, watru wava idée, wo ndo wana ube, wo ndo wananyao watiti. Watsodjo wave zi idée amba namfanye kadha, namfanye kadha. Sha, na walishe wanatsa ma jeunes wa gérer. Ngono, mana zi pays pia, c'est les jeunes qui gèrent, hein. Kila aona amba, vani mtru aivolwa dhwamana. Mtru aivolwa dhwamana, amba afanye ntrongo, mtru kashinda ifanya, mtru accepte alishi. Mtru ka insiste, aja fanya encore bêtise zangina plus que ça. Mana mtru a insiste amba, wahidjo namba uvolwa dhwamana he, u insiste, mtru jo fanya plus de bêtises. Bora waona amba zi dhwamana zali wavolwa zo kushinda zendesa, bora mtru a céder, mtru céder. Harumwa zi mikabala pia mtru céder. Be neka mtru ka céder, mtru ka arriver. Alors, yo de na ya para zi ma responsable wa Komori pia, kawakiri wa céder pouvoir, paka wadu waremwe coup d'État, Azali djela akana imani, akana, je sais pas, conscient. Atsorongo amba ni, tsi drumu 2001, c'était, le pays, il était au chaos. Vani tsidja tsipara vani. Et vani ata ende tena 2024, mais toujours ça va mal. C'est justement ndo vanu ndzo ndedje Salma, parce que wandru wahe sirikali ngwambao, Azali fait beaucoup de choses, hein, ngufanyo zendzia, ngufanyo l'hôpital, ma fonctionnaires ngwalipvwao. C'est pas suffisant tout ça, Salma ? Ntsuamini, ntsuamini hata. Ntsuamini hata amba Azali ngufanyo, mana djela kofanya, watsoka ma, wantru woka afa samba hoho. L'hôpital hindri. Zo ndrabo. Djeli El Maarif ye kaifanyilwa katsoka wavono. Katsoka vuvono nga be quand même 200 personnes lwafa, nyangu Covid. Et encore, est-ce que c'est le vrai chiffre ? Sha mi tsidjua amba 200 personnes, c'est beaucoup. On n'est pas beaucoup aux Comores, quand même. 200 personnes, c'est beaucoup. Na sikini wanantsi. Na tafadhali sikini wanantsi. Be wanantsi wastabiha. Tafadhali, aone amba ne, ça se fait pas, ce qu'il fait. Na wantru wahe waelewa amba ne, ils ont échoué. Watria intsi au chaos. Ils tombent dans le chaos. Le pays, il est tombé dans le chaos. Mais vous vous rendez pas compte, mais le pays, il est tombé dans le chaos. Elewa ? Alors, D'accord, ok. Ça va faire bientôt 3 mois. Bientôt 3 mois, ye mhuu wahe daula ngudo yatimizi 5 ans harumwa rangu yalo pouvoir. E rangu yapvo ngamtsinga ukurire mwenda mbio toujours mwanene ila politique yahahe. Est-ce que finalement, kamdja lemewa mwamba, puisque il part pas, il faut tout laisser, et puis voilà. Et tsena, tsiba, est-ce que ngo amini tournante ya 2021, Salma ? Uronga meti répéter. Handani, il va faire dans 3 mois, ngudjo fanya 5 ans, rangu yalo pouvoir. Est-ce que finalement, kamtsamba, ok, il faut accepter que hana match wotso kaiganya, bon, ye mhuu wahe daula katsukirenda zahe, il faut abandonner le combat ? Ah, ah. Karina hudra. Jusqu'à, je sais pas comment. Karina humlisha Azali a dépassé 2020, le 26. Ola le même discours no wananyaho kaya le mwahe daula ngudjoroha 2021. Le 26 mai 2020. Parce que le Salidja. Azali ritsimtowa. Sijwamba ritsimtowa ha ntrini, soulèvement populaire, sijwamba ritsimtowa hamba ha, en tout cas. Tous les moyens sont bons, même un coup d'État s'il faut. Coup d'État, je souhaite pas, parce que le coup d'État, yo regeza ntsi nyuma. Vavo ritsoja rege nyuma tsena. C'est comme la Confédération, hein. Coup d'État, il est toujours regeza ntsi nyuma. Il est mtu perdre soif. Et là, wantru wofa. En tout cas, le coup d'État, c'est pas, d'ailleurs, nde mana Mfarantsa aja tria i tournante, sababu de coup d'État. Arga mane, nisi mu accepter ni mfanye tournante, mana de i ntrini, i coup d'État zini ziregeza intsi nyuma. Alors, du coup, kila mtru asidjifanye ntsi yahe. Be tournante je ifanya pia tour, yende Ngazidja, yende Ndzuani, yende Mwali, karaona to, kairirilishe. Kairirilishe, mana ripare solution yangina, karitsojua ra vivre le jour au jour. Mwanantsi wa Shikomori, takasishinda vivre le jour au jour. Ils vivent dans la misère. Mwanantsi wa Shikomori asenshi harumwa maesha ya pewu, maesha kayatsina dignité, maesha madziro. C'est pas possible. Kaitsu, yitsi haki. Kutsi mharama udu, ko udu andze utsidjori harete wa hufungwa hama, parce que ngalo nunga, Madame Sabikina harengwa hufungwa, hauma udu andze onde Komori, kakudjionda Komori. Kutsi mhara Salma, parce que ngalo hama ngawe déterminé harumwa ye combat. Ntsi mhara pu neka ntsi défendre ntsi yangu. Je vous assure, hein. Neka ntsi défendre ntsi yangu, neni, nende nafungwa. Ntsu souhaiter nifungwa. Mana, mwanamshe Sabikia, ça fait 29 jours aujourd'hui qu'elle est dans les barreaux. Vous le connaissez, ngomdjuo? Ntsumdjua hata, sha tsimdjua dans le média, ba. Sha ntsumdjua amba we mtru ntrini, mtru ntrini, be tsidjua amba c'est une mère d'une famille, une enseignante quand même. Kadja hiba, kadja violer, vani yodi, Azali asitria haine harumwa intsi. Ye kutsi mhara, malgré tout ça, kutsi mhara. Tsitsojua naka mhara, mana nisivendza intsi yangu ike fete. Vani mtru ahinia amba asenda fanye ntrongo, mtru kweli mtru ya hésiter, sha mtru kakana mhara. Mana he, il faut que tu gagnes aussi. Tu peux pas laisser ton ennemi t'anéantir tous les jours. C'est pas possible. Bon, Mouhaïda Daoula, c'est l'ennemi de la nation. Mais oui, c'est l'ennemi de la nation. Puisqu'il fait rien. Puisqu'il détruit les peuples. Wo de ennemi wa nation. Wo de wa ennemi wa nation. Il fait que du mal au peuple. Mais c'est Azali katsuzura mwa zi mbovu afanyozo wanantsi. Ule mtsudjua tamba rende. Et comment expliquez-vous e accueil ya koi hundra kende Ndzuani, Salma? Kengwambo, e Mouhaïda Daoula, il est l'ennemi de la nation, et d'un côté, hana mahala nenda ngono namna korengwa, y compris harumwa she isiwa sha Ndzuani. Comment expliquer e accueil ya korengwa harumwa she isiwa sha Ndzuani? Ujua, Azali ana wantru wamvendo Ndzuani, ana wantru wamwenga. Be ngami sûr et certain amba wantru wamvendo Ndzuani, wamkini 20%, 80% katsumtsaha. Mo de Marie Le Pen, Marie Le Pen. Tsi ndio riona wo image kaende Ndzuani, ça se passe rien, ça se passe rien sur le terrain. De mana nahambia amba Ndzuani, ana wantru wamwandzao, tsitsujua na memba katsu wandziwa zo ndrabo. Na rongo mba katsu wandziwa wandru wa Ndzuani. Ngo reconnaître que Mouhaïda Daoula nge ngwandziwa Ndzuani. Ndja reconnaître. Ana wantru wamvendzao na jao. Mana he, kila mtru ana sha ngami sûr et certain amba wantru wamwe katsumtsaha, wa plus de 80%. Au 70, au je sais pas. Mais en tout cas, wantru wengi katsumtsaha. Sha aja tria dictature. Aja tria uhara. Wantru wakatsumtsaha kasubutu waroha. Mana mtru idunga la ala mwendze asifungwa. Aja tria uhara. Vavo hita wantru kashinda warambua wokatsumtsaha. Sha ngami sûr amba ana peut-être 20% wamtsahao, wami ntsina hambia mba katsutsaha Ndzuani zo ndrabo, mana na irongoa vavo tsiditrahi wami, tsitrahi parole zangu. Mwanadamu lazima arongoe kweli. C'est ça. Quel est le rôle ya he mwanamshe Mkomori harumwa ye combat yinu, Salma? Ye rôle yindri ni lazimu mwanamshe Mkomori ya saidia, ya tsange harumwa ye combat yinu? Mwanamshe Mkomori, Ilazimu adjuhe. Asidjifanye amba hazi yahe ndo upiha na hula, na hunti, amtunde mwana wahe, amungalie mwana hatsi violewa, wana tsa titi Komoro watsi violewa tu. Et ces tabous-là, il faut qu'on les casse. Mana tabou le ika ya hale, sha wantru kakosubutu warongowa. Apvasa ni lazimu, on a commencé à casser ce tabou. Mwanamshe Mkomori, mwana haho ahidja dagoni, mwangalie, umdzise, qu'est-ce qu'il a fait dans l'école coranique ? Qu'est-ce que l'école fundi amwambia ? Udjue, waishindo wono makalima ya fundi, mana ça commence par les profs de coranique qui commencent à violer les petits-enfants. Elewa. Alors, amdzise amba fundi waho ahudzise ntrini, ahuvingi ntrini, wakati wako nge ushoni, ndena hudunga. Ilazima mwanamshe Komori ashinde angalie maesha ya umwanahe. Neka kamshinda mpozia mwanahe question, kana hudjua amba mwanahe aviolewa, atsodja ziki après, et ça sera trop tard. Mwana mtru msuive, mwana wahi msuive, nde ashinda akana confiance nao ahambia zindrongo. Sha neka mwana umlishi asidjenda tu, we kahambia ndrongo zahahe, we préfère nambe zo copine au mntru wa mwendze, au agarde zimtaabishe. Ono, apvo mwana Mkomori na muhime mtunde wana wanyu, mwangalie wananyu, mulawe mudjedele, mwone mudai haki zanyu, musikiri violence, musikiri mwataabishiwa. Mwana Mkomori, il a sa place, hein. Il a sa place dans la politique, hein. Mwanamshe Mkomori ana place zahe za. Et pourquoi watsudja harumwa ze média wa défendre surtout opposition ka ngarona ma ngawe seul harumwa ze média u défendre ze opinion za opposition harumwa mwanamshe Mkomori? Pourquoi watsudja harumwa ze plateau, harumwa Chaîne Libre des Comores, hama nde namna wa décider bora hwe invitation, wakubali wa répondre? Pourquoi watsudja wa défendre ze fikra za hawo harumwa mwanamshe Mkomori? Wami nsikira amba wa ma timide. Be il faut que walishe u timide wo, ono, wadje wadjo défendre zintrongo, warongoe zintrongo zao, warongoe zi opinion zao. Moi, je les encourage qu'ils viennent se défendre, qu'ils défendent le pays. Be neka kawatsaha, moi, mi nsona amba c'est malheureux, hein. Ka lazima kamba wasidji hentsi ma timide, ono, wadjo ntrini, c'est très, très important. D'accord. Amredjei harumwa e viol kahuze ne sababu avec émotion, ze viol zifanyiwa harumwa wana. Proposition hindri ni wadjo tsaha i appliquer wa pour stopper ze viol zinu? La peine de mort, c'est tout. Ngawe pour la peine de mort? Ah, mtru a violé na a peine de mort. Je me souviens très bien, tsika wakati Taki aka président, il y avait un monsieur qui avait tué sa femme. Ntsudjua pvale mba ile, ntsudjua fete histoire, mais je me souviens. Basi, tsika période, tsika Ngazidja, rika revelo ha Ngazidja en vacances. Basi, suku ile, rikiamba pvwa mtru aulawa Badjanani. Elewa, wo nde kakulazimu aulawa. Akulazimu afungwa, mana he mtru djo uwa, yani, ahuwa, c'est peut-être la colère. Mais viol, c'est pas pareil. Viol, c'est très, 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 très. Kutsodja renga mwana wa. Mana viol, huwa, be se mshe waho hamwambia makalima. Ntsu défendre i agression ya mdrume, ya conjugale. Non, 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 non. Faut pas croire. Sha, be se mshe waho hamwambia makalima ya mhodzo, ashinda mreme, après pvale pvamreme afukamwe. Be mwanamme wo ulona 40 ans, au fundi wa shoni alona 40 ans, asubutu arenge mwana 4 ans. Mwana 4 ans, adjo feta amba mwana unu katsina nkili. Mwana unu ele, asubutu amtrie ushoni, au amtrie mahala amviole. Ah non. D'accord. Ah non, là c'est la peine de mort pour moi. Wami sincèrement, mtru a violé mwana mtiti, katsu, ule peine de mort. Peine de mort, direct. D'accord. Salma, eka ngawe na regret harumwa ye combat depuis wadja Ngazidja hindri? Eka ngawe na regret. Eka ngawe na regret, eka ngo regretter harumwa ye combat inu hindri? Ah, ntsina paro regretter hata. Kapvatsi regret harumwa ye combat? Hata, hata, hata. Au contraire, j'ai la force. Udjua hata nahilidjiwa harumwa ze réseaux sociaux, nami ngamina force. Ngamina force. Mana ntsudjua za barini ntsoshinda undishe périnatale yangu itambihe. Non, non, non. J'ai la force de défendre. Ala ntsutsaha hata na amba ntsaha ndrongo Komori. Moi, je suis fonctionnaire, hein. Mi ntsutsaha hata na ndrongo. Sha, tsitso ntrini. Tsitsolisha. Tsisilisha ta suku, tant que le pays, mwishiya. Nisi défendre Komori hata le moment je n'arrive pas à défendre. Ngapvo, ngodjo enda jusqu'au bout. Quel que soit, ngodjo enda jusqu'au bout. Je défends toujours que les Comores soient bien comme les autres pays. Pourquoi pas ? Il faut Komori ke fête mordro wa nyama. Il faut Komori ke na l'hôpital. Il faut Komori ke na l'école. Il faut Komori ke na bibliothèque. Il faut Komori ke na université. Il faut Komori ke na ma tini dans la maison, vuke matra, électricité, mwenje. Uelewa, vuke mwenje, vuke madji. Ha? Komori va kawatsina mwenje, katsina madji. Mais c'est pas possible. Jusqu'à quand ? Ça fait 45 ans on vit dans une calvaire. Komori si vivre harumwa calvaire. Mais ce calvaire va continuer jusqu'à quand ? Non. Ngambo zo tout ça, déjà upousser leo wadji engager harumwa ye combat. Surtout ça, surtout ça, mana nsona mbane, quand même, i Komori, idje kamba kaitsina électricité. Ah non, c'est pas possible. Kaitsina madji. Mais vous vous rendez pas compte, un pays qui a pas de l'eau, qui a pas d'électricité, il est mort, ce pays. Il est mort, vraiment, hein. Il y a rien qui va y aller. Mana pays kaitsina madji, kaitsina électricité, yo madja yangamia. D'accord. Ok. Salma, harumwa mpango watru unu, supara mwana Baraka, hadja nika masuala maili mararu, harumwa ma téléspectateurs, kwa ndo wadunga yabo, wayozisa. Donc, apvo ridjo mpara mwana Baraka, yadje kinga ni masuala maili mararu, yauzise invité d'honneur watru. D'accord. Marhaba mingi. Mwana Baraka. Yo, ama ndeli Saida zonesa pvo kasurenga baadhwi ya masuala ya ma téléspectateurs riuzisa invité wahatru. Le suala la mwando liuzisilwa ni Mohamed Alawi, hakandza ya usa le suala lilo ili udjeleze, ngutsaha yadjuwe, est-ce que nde tournante nde ya échoué, hau nde ma dirigeants wa dirigé ye pays ya Comores depuis 2001 ? Nde ma dirigeants ndo watsonga ta tournante ya échoué. Mwambie Mohamed Alawi amba, vraiment, je suis de tout cœur avec lui. Sha ma dirigeants wafanya ta tournante i échoué. Alors, wao nde ma jeunes ndo lazima wajofanye trongo ta rike na confiance na wao. C'est eux les jeunes. Mana ma dirigeants waka, kini Sambi, il était bien, hein. Peut-être il était un bon président, hein. Sha wantru wakana Sambi, pia waidzi. Wantru wakana Sambi, pia c'est des voyous. C'était des voyous, je vous assure, c'était des voyous. Alors, ma voyous, wamsalise Sambi. Alors, si moi, je suis chef de famille et que mes enfants, ils sont délinquants, ça veut dire c'est moi qui ai mal éduqué mes enfants. Alors, Sambi akulazima ake strict, ake ordali Swalihi, kila hiba, amtie prison. Au amwambe mba amtowe hazini. C'est tout. Be katsomlisha hiba, hiba, hiba. La preuve, il est où, monsieur Sambi ? C'est malheureux. Ça, c'est triste, hein, voir un président qui est emprisonné comme ça. Ngwambo ka wandru waka wamsoutenir ndo watsongeza Sambi ya waswili pvala ta pvasa. D'ailleurs, mais c'est wantru wamsoutenir Sambi, c'est le Juwa, hein. Nde parti Juwa nde yamsoutenir Sambi, il faut qu'ils acceptent que c'est eux qui ont kuyonné leur leader, là. Wo ndo wamkuyonné leader wao. Nsimwambiani fete avec la tête haute et la voix très forte, amba wantru wamkuyonné Sambi, c'est Juwa. Juwa ndo wamkuyonné Sambi. C'est pas Sambi qui s'est trahi, c'est leur parti qui l'ont trahi. Mais vous savez, Maître Mahmoud, djiti amba rasi mdéfendre, mdéfendre hindri, ka défendre rien du tout. Bon, mets en cause Maître Mahmoud, Salma. Ah oui, je l'ai mis en cause. Et je l'ai mis que, excusez-moi de ce mot, il est très nul. Il n'a pas défendu son client. Du tout. Namnadje ? En tout cas, kulazima amdéfendre, mais ata shinda amtowe pvale. Pvo kashinda amtowe pvale, il est nul. Ngwambo ngufanyo hazi hadjoka, muhayeda ula, c'est président Sambi hadjoka rohange pvondze. Ah, ça, je vous assure, il est nul. Il est très nul même. Ah, excuse-moi de ce mot, mais je suis obligée de le dire parce qu'il faut qu'on dise la vérité. Si on ne dit pas la vérité, c'est malheureux. D'accord. Il faut qu'on marche avec la vérité. Mara, ngapvo suala la uzisilwa tsena ni mwenye Sifania Ali, akandza adjuwe. Est-ce que wanawashe wa daula ya haki walo hunu Farantsa ngwao en collaboration, nda no wanawashe wa daula ya haki walo Komori, nganyi en collaboration ? Oui, oui, on est en collaboration. Rafete na wao, sha ndo kamba ne toujours kila famille ina wana na djau, elewa. Moi, je peux vous donner l'exemple d'une grande sœur, Kulu, Nashida, Jamila, o toujours o ira, mana o para wa iri wantru wajua, wajua ziheli, wamtsi taparo para wakati na ira, Mana tsisina zinafasi, je travaille, je dois chercher ma fille à l'école, je vais l'amener à l'école. Là même, en venant ici, il faut que je la dépose à faire des check maths. Après, je lui ai dit, tu vas rentrer avec ta collègue de l'école. Alors, ntsina nafasi ya uira sha, niswa remercier beaucoup ya Nashida, ya Jamila de Marseille, ya Jamila Liswali. Voilà. Ya Jamila de Marseille, ya Nashida, ya Kulthum Galfan, ya Jamila, une autre Jamila. Wo ufanya ntru, ama ona ntru quand même, alhamdulillah. Hein, franchement, on est toujours, on n'a pas lâché, hein, on n'a pas du tout lâché, sauf que les gens watsaha, wastambiha, wasimona zala vali, wasifiki mori, on fait rien. Mais on fait beaucoup, hein. On fait beaucoup de choses, sincèrement, on fait beaucoup de choses, sauf que Mwezi Mungu nda ajo suku na wakati bahi. Ila. Ok. Salma, rishukuru mwana Baraka, bwe usema swala, raha ridja para journaliste watru ndazi ngome. Est-ce que Salma, ngauna message wadjotsaha weshe ye mhuu wahe daula Azali Assoumani? Je peux prendre mon portable pour voir le message ? Oui, message. Ah là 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 là. Monsieur le Président. Na sire para ndazi ngome ya tsengele karibu ya ili yadja rinike ye analyse ya mpango. Sha raha idja ridje para ndazi ngome, ridjo hantsi ka Salma ngena message yo adresse mhuu wahe daula, Azali Assoumani, ya mwadresse, ngeri pare journaliste watru ndazi ngome, yadja rifanye analyse ya mpango, apvo nge ngaridjo mtsahoni mstahamili quelques secondes, yo temps Salma yo trouver ze mots, yo adresse message ya mhuu wahe daula, Azali Assoumani, kao wode wendeso entsi yahatru makati yanu rilo nayo. Naam. Nakotsaha nimwambie tu Azali, naam, amba qu'il quitte le pouvoir. Naam. Il a mal géré. Nisimia, s'il vous plaît. S'il vous plaît, monsieur Azali, s'il vous plaît, quitte le pouvoir. Mana kwadjashinda fanya hata na ntrongo. Sikinia wanantsi. Dis, vous êtes rentré dans le grand porte. Kayiri vous sortez dans le grand porte. Utsidja wadji kase i ntrini imani yaho. Na uparo ushindo nge harumwa i histoire. Wa ulisha amba usi kutsa walisha i pouvoir. Quitte le pouvoir, monsieur Azali. Et je vous répète encore, s'il vous plaît, quitte le pouvoir. Vous savez, hein, Fillon, aka ende harumwa ze élections, il était le premier ministre de Sarkozy. Wakati ya aona amba il a fait un bon travail, hein, et il a fait un bon travail avec Sarkozy. Malgré tout, Sarkozy, il était un peu déraillé, mais c'est lui qui tenait le gouvernement à cette époque. Parce que wantru wamba ne Sarkozy, Sarkozy, mais Sarkozy, il a fait beaucoup de choses aussi, hein. Il a mis le machin là, ntrini, rantini. Si tu gagnes, après on va te donner une, mtru asivola maesha angedzwa harumwa ntrini la CAF, tsi ndalo imo. Alors du coup, Sarkozy a créé une université, des enfants qui sont très, très intelligents à l'école. Akawadja a créé ntrini internat, amba wanatsao wasivelwa harumwa ze internat zo, pour aider les familles modestes. Wanatsao wasoma ufeti amba qu'ils ont à peu près moins de 15, moins de 16, wasenda harumwa zi familles, harumwa zi internat zo pour faire des grandes écoles. Sarkozy, il a créé ça aussi. Et c'est tout ça là, c'était derrière Fillon. Mais Fillon a jamais amba kashinda, accepter les défaites. Kamwamona Fillon amba accepter défaite. A accepté avec la sagesse. Et ça barindi, Azali kasa accepter défaite yahe avec la sagesse. Para lawa dans le grand porte. Ata sike guerre, ata ajo lawe. Awa ajo tse guerre civile. Ye, ça. Ah non, monsieur le président Azali, s'il vous plaît, quitte le pouvoir. Ça me fait mal au cœur parce que ce monsieur-là, on dirait il a envie de détruire le peuple. Et c'est malheureux. Genre, je m'excuse, mais ça me fait mal au cœur. Ouais. Ok. Oui, oui. Ngariwaona ukaya tu es, ngawe ému harumwa ye message yaho kao uya adresse mhuu wahe daula, Morono mwanamshe Mkomori kaunge emi harumwa message, apvo ngaridjo para ye mwananyasi Ndrazengome, yadje yarinike analyse yaho mpango, watsina ulatsa wakati. Marahaba mendji, mwanama journaliste vedette wahatru Saidi Hassani, wangalizi wadzani watru watukufu. Leo rihundru bahati ya ukaribisa mwanamshe wahatru iko hambwa Salma Swabahuddin, membre wahe Daula ya Haki. Ngamdjuwa ukaya woyi mwanamshe wahatru ikao hala harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Lazima rihaulie mbapvi ila analyse, rimélange mbapvi ye Shingazidja ne Shindzuwani, ili wola invité wahatru yadjo urielewa. Wananyasi ikao mli msidunga émission yatru, leo siku kabisa mana rihundru bahati yatru. Rilaiki bweni mzuri wambwa Salma Swabahuddin. Leo mwanama Saidi, binti watru alagua mara nyengi vavo ikao uzo zo muhimu kabisa kabisa. Ulagua vavo urongoa amba asi ému. Ani asina masikitifu. Na masikitifu yayo, kayabaki harumwa i daula basi. Be haitekeleza wajau harumwa i ze tabu kao, ne ze tabu kao ngaziremao. Haitekeleza wajau harumwa i peine de mort. Wakati walagua suala la viol. Waye alawaya lile. Na masikitifu yaliyo harumwa intsi yatru, mwanama Saidi. Alawaya lile ya ukaya, asirambua tabu ikao isihundra mwana ikao ndo ya violewa, yo nde ipvo ya mruhusu, yalagua amba peine de mort iyo nécessaire. Na tsena haonesa tsena ukaya izo mongoni ni ze ndrongoo za mtria swiha ya ndjia harumwa mbwana ino wanane politique. Voilà. Wajau riono trongo ikao ishangaza ubinadamu wa Komori. Na suala ikao, suala ntsomuzisa lo nde binti watru pare yaridjibu, suala ikao liudzisiwa ni mwananyasi ya YouTube yadunga émission yatru, arongoa mama Salma, alawaya ya udzise ministre djaye, ministre wa transport. Trongo ikao ndo zidjiriyo harumwa intsi ya Addis Abeba, Ethiopie. Wa Komori ikao kwatsina ta ntrongo, walawa rangu nde ntsi ya Komori hwenda Addis Abeba, watsifanyiwa test. Ikao itsitsongeza watsidja na uwade wa hitswa, waya madagoni hao, yani, uwade, kwadjaka wawade, na ulawa Komori, wadja Addis Abeba, wafanyiwa test ikao, ziwatsongeza wawawade. Ntrongo zizo, binti Salma, ntrongo zizo, wawe usuzona djedje, namna dje watsodjudje ministre wa transport, ya lazimu ya dailie ntrongo hama nde zini, suala ikao ndo laudzisiwa, ava ya ucontinuer analyse. De mana namwambia namba gouvernement ini, c'est un gouvernement incompétent. C'est un gouvernement incompétent. Wasifanya, wasirenga wantru wawalipvisa 60 euros de test, na pvale katsufanya ta test. Wasenda ntrini, l'hôpital El Maarouf, soi-disant ils font des tests, warenge test ya mtru wangina, wa change tout de dzina. Kawadzia, wadzia toujours ufanya ntrambo. C'est un pays, hein, isi harumwa mensonge tarava. Kudja, ketsu lazimu tsena ye responsabilité tsena he voyageur pvahika, ilazimu arenge responsable wahe, parce que e voyageur ngudjo nda hu amba afanyilwa test ya ndrabo. Waya sidja voler tous les résultats. Bah, vo wantru, moi, il y avait un frère à moi, Mourad, il était parti là-bas. Afanyilwa test, atulwa amba ntrini, positif. Positif. Adja ruwasi aparuhana amba négatif. Be, adja fanyilwa yangina, wamwambia amba, et c'est le troisième jour. E pvani mtru ka positif. Ya ta 3 jours ka négatif. Zo tsi ndrabo. Wasimaguye tu maskini. De mana namwambia namba ntsi inde, isidjendesa tu. Na kodjo wambia tu de peuple amba wa tafadhali. Wadjende, wadjirenge, wadjisikine de wao, warenge zi ntrini dhwamana zao. Wake, wafanye, vo zuzi tsono madziho, tsina tsili, tsoronga maskini. Wasidja djangamidze tu. Wa mkiri mwaswali, c'est vrai, watria zi masque, sha wakoliana. Non, c'est pas possible. Ujua, wami hazini hangu, mtru moja, kila mtru moja asingia vestiaire, ta 5 minutes moja angia vestiaire pour se changer. Kavusi, na hunde uvulo na zi lopitali ndjema, na zi ntrongo, rinti, tous les 2 minutes on lave les mains, tous les 2 minutes, wasi chaque mois hazini, on fait les tests pour savoir est-ce qu'on n'est pas ntrini positif. Ulewa. Basi tsono mkirini, wasuli ya mufu. Sawa, quand même. Ke makosi ampvavi na rona ziro zawadi sikinie, bi wami nsona mba ata i gouvernement vwelo amba gouvernement madanganya, ata wowo he, katsushinda wadjirambua. Amba wasidji ntrini, wasidjitambisha. Wa ma inconscient, franchement, i peuple ya ma inconscient. Nami nakodjo wambia wa tafadhali, nswamia, nswa tafadhali. Warenge mesures barrières zao, wasikoleana, mtru asimlishe mnya wangia dagoni, Ndzuani tsukia mbari ça va, sha Ngazidja tsikia ria toujours des échanges. Faut qu'ils, hier il paraît, il y a une petite fille à Mitsamiouli qui est morte. Ça m'a fait mal. Un enfant qui va prendre cet enfant-là qu'on va les sauver. Cet enfant-là qu'on va les sauver. Mwana wa kasahe. Hein? Mwana quel âge ? 11 ans. Mwana mtsa 11 ans. Elle a l'âge de ma fille. Je pleurais, ouais, ouais. Je pleurais, ça m'a fait mal. Et que Anis, il est dans le pomme. On l'a, c'est pas ça. Ça, c'est parce que Mwezi Mungu namrehemu. Mwezi Mungu ambe mahina bahi. Kaka wadjo sauver vani, c'est fini. On sera toujours dans la merde. Aba mbo Mungu kangwa bense. Amina, inshallah. Mwanama Saidi, mwanamshe hatru Salma haonesa point ikao tsikatsi préparé ndje ni évoqué na nde point yahe mna mwana wa 11 ans ikao yafariki dunia yarikite, na wanga ngamonao takriban ndrongoo hama nda izo zidjiri ava yahe mwana woyi, hauka yariwono ancien mhezadji wahatru Adina, ngasina takriban 3 mois ezapvira, ikao ha problème za matériel, za oxygène, za sanitaire, et cetera. Idja tsena ridja rone e mwana yafariki harumwa ze ntsu zinu. Idja tsena ngasi e mna mwana évacuelwa. Ndrongoo ikao ngasikao wa Komori, ikao ngamonao e masikitifu ikao ye invité wahatru nde uzoneso harumwa eze plateau zahatru zinu. Naye hwishiya izo yahamba, amba ukaya asiamini i jeunesse. Ça veut dire que les jeunes, ils ont leur place dans cette combat. Waye asione wangalizi, amba, eka wawe una haki pare udai haki yao, mwanama Saidi, eka ntsaelewa nayi, vavo waye hatsokandza waye aonese amba jeunesse ilazimu itsanganyihe, ifanye combat moja, pare intsi yende usoni. Iyo nde i parole ya Binti Salma ikao nde yaonesa harumwa zi plateau zatru. Mwanama Saidi journaliste, tsi évoqué point yangina, na nde i point yahe, point ikao hayonesa wajau, elle décrive son engagement. Elle décrive son engagement vers le Daula ya Haki. Elle s'engage à ce que le Daula ya Haki fasse quelque chose pour que le pays avance au mieux en mieux. Au mieux en mieux dans le sens ya ukaya asipara, asihubiri, asishemedza, pare pvwake mwenje, pvwake maji, pvwake matériel harumwa zi hôpitaux. Mana eka lopitali ina mwenje, ina maji, ina matériel, wanantsi wa Komori watsosoza. Est-ce que d'un côté, parce que wakati ngarishao wendji ngwamba ukaya wanu ngwatsahao wareme, watowe wala wandjiye, na ce sera la même chose. Oui, côté iyo ngonoso namnadje? Côté iyo, karitsushinda rajua amba est-ce que wanu wasaha wandjiye watsoka bon pour le pouvoir? Alors que hazamba pvanu, ya ukaya e tournante riyono, ava pvwaka Mngazidja, ramba e Mngazidja nalawe Mndzuani handjiye, Mndzuani handjiya, Mndzuani handjiya halawa Mwali handjiya. Alors que le problème circule la même chose. Donc, moi, de son point de là, franchement, c'est à vous, le peuple, téléspectateur, le téléspectateur, de donner votre point de vue sur cette question. Cette question, je ne réponds pas, monsieur le journaliste. Je le laisse au peuple de voir, car c'est eux qui subissent à tout pire comme de mieux dans le pays. Wajau, aonesa Binti, dans tout ce qu'on a vu, il y a la justice. Au niveau de cette émission, c'est la justice. Tout son discours, d'après vos questions, d'après les réponses, ça revient à la justice. Salma asihubiri i justice ya Komori i en règle, isubiri i justice ya Komori ikishe mainti, celui qui a fauté doit être justifié, il doit être puni pour ce qu'il a fait. Donc, wangalizi, wanyu pvanu, mna zi point de vue zanyu, msitia harumwa zi commentaire pvapvo, mlaguwa amba fulani, fulani, ilazimu, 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 et ainsi de suite. Voilà, mwanama Saidi, hautimizi, ndo utowa mhono tanga, harumwa wala wandru ikao watusheha, harona omsiba ikao ndo udjiri harumwa entsi yahatru, naritise Mngu twamaya, hauka Mnyezi Mngu ngena pvo yarihantsi, insha Allahu, yentsi yahatru ngedjo heya dju, eka Mnyezi Mngu apvendze. Naam, eka ngawe ne noti mtukufu ya mpango kamili ujimla urinike ili ridjodjuwa. Inoti ya émission yahatru, riono masuala yaho ikao ndo wayauzisa, riono enamna binti wahatru Salma ikao ndo yakaya, aka waye waye, kaya karia mtru, arépondre suala ikao ndo aposer yontsi pia, haonesa zila émotion zahe, pvapvo, ujimlifu wa émission, umérite 18,50 sur 20, harumwa ye chaîne yahatru ya Chaîne Libre. Wangalizi wanyu wadjau. Arono ma téléspectateurs kamwe ngwao pvanu namna wa applaudisse, wanyu mwangalizi wadjau, mna zinoti zanyu, msuive émission yahatru, riwono amba mka ha wingi, risindzo shila ni marahaba wadjau, na mtre zinoti zanyu waka msidjuwa amba chaîne yahatru, inu chaîne ya bwao, Chaîne Libre des Comores, raka wa Ndzuani, raka wa Mwali, raka wa Maore, raka wa Ngazidja, mmono amba wa Shindzuani, pvapvo utsodjuwa udonner point de vue yaho, na binti Salma hazonesa amba mwanamshe Mkomori ana place yahe harumwa ye corruption, harumwa ye combat yahe ye daula yahatru, daula ya haki, islahu, isipara wantru wontsi pia mwanama Saidi, isihabili wantru wontsi pia, rika wawe mdrumshe, rika wawe mtru mama, rika wawe mwanamtsa, una place yaho, kawa opposition, kawa sirikali, kawa opposition, kawa sirikali, kala guamba wa opposition bahi, beshe wawe mtru mama wa sirikali, lazima udai uonesa amba sirikali ina raison au ina tort. Pvapvo mwanama Saidi, zo habari wantru wami na kwandza nilaguwe. Wandzuani, na mtre zinoti zanyu, be weyi mzade ikao hala harumwa shisiwa shanyu, na mwonese masitikifu yanyu, au mwonese furaha yanyu, hauka leo inu fierté nkuu mwanama Saidi, ya ushinda rihundre bahati, ripare binti Salma, pvapvo Mngu aso mnusuruni, Mngu na mnusuruni, ya muhafadhwini, ya muhafadhwini, ya muhafadhwini. Marahaba, krao Zingome, haila façon hahe namna afanye analyse yahahe. No mwesheleza nukaya, rikana problème harumwa ye compte yahatru inu, ngapvo wandru kao wa signaler video yakofanyiwa ne journaliste wahatru kao Mkomori, itsongeza isababisha Facebook waribalilia harumwa 48 heures ye page yahatru, ho wandru waka wa signaler iyo, ridjotsaha ukaya, wa signaler ukaya, ngarifanya ndrongoo zitso ndizo, itsa ho idiviser ye peuple, alors que tsi ndo rilio, ye attention yahatru ndo participer ili wane mndru dasi, nge libre dja tsangeze fikira zahe, apvo nge ndo utsaha urisheleze iyo, wandru kao ngwa perturber namna yo utsaha wa signaler, wa tafadhali, wazie, ha ufupi. Ha wendjeza, rika pvadzima na Salma, ye namna yaka pvanu, akonese opinion yahahe, Salma hakaya déterminée. Rimwambia pvanu, parce que Salma haonesa ndrongoo pvanu avec émotion, ukaya yeye hadjangadja harumwa ye combat, hawana ne usaidia yentsi yahatru idévelopper he, haonesa pvanu ka Salma katsutsaha poste tsoka yontsi, yeye katsutsaha faida, ye faida itsaha Komori, iba faida ya Salma ndzima, ndo ka mwana mlumwadi yaswanyiwa, ye faida ya Salma ndzima, ndo ka mwana yende likoli, ye faida ya Salma ndzima, ndo ka wake justice, ye faida ya Salma ndzima, ndo kaya hana mwana Mkomori yahundre nafasi ya wahahe. Hapvo nge mkabani ze émotion zahahe. Rishukuriya ila namna ka ha répondre. Ka mimi nge tsiko towe noti mimi personnellement, habise tsidjo towa 19,50 au sujet sur 20, he namna yaka déterminé, tsimshukuriya, pvo yakubali invitation ya leo, ya